swallow to stay away through this lonely world of mine. You'll find me waiting here in apartment number 9. That's so very long ago. You walk away from me, and after all the plans we made, you decided to be free. Loneliness surrounds me without your arms around me, and the sun will never shine in apartment number 9. DJ Marvela. In this lonely room, just in case you change your mind, you'll find me waiting here in apartment number 9. Loneliness surrounds me without your arms around me, and the sun will never shine in apartment number 9. No, the sun will never shine in apartment number 9. Adda akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Talikudan punasem day tadwa-dwa agpalawag agman. Ikinapudno na tunggal kasangay mo, siya tay di makait na. Amok ngay ti gustuem adda sibay mo nga aglalailuken ka. Adut nagkuranga kauray laeng nusurat ikan masubalitan. Ngem di na kayat asawe nga awan kan dito'y nakem kurang aglat panawe. No isut pagkunaan adikan ay ayate dayti metilag lagi pem di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, tadyak kaya't ngayon ka
masaktan. Adut nagkurangak tauray laeng nusurat ikan masubalitan ngem di na kayat asawe ngaawan kan dito'y nakem kurang aklat panawe no isut pagkunaam adikan ay ayaten dayting metilag lagi tem ika kuman sinubyana ja kuman agpakpagitan kadya kaya't ngayon ka masaktan. Diyan kuman ang pagpakitan kadya kaya ngayon ka masaktan.
alubong ka napnuan ragsak kung nagnudi ang patingga ngem nakandayang panagin kukuna nagita ikikita lunagin na tuirig na amang FM nagpaydo maaseg ka patyanak adi ka ulos linipan di ka ninaksit dito'y puso ken rigna apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya tay inka paspasaktan uray ada sa balinga ipang pangrunang nagita ikikita lunagin na tuirig na amang FM nagpaydo maaseg ka patyanak adi ka ulos linipan di ka ninaksid dito'y puso ken rigna apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay inka paspasaktan uray ata sa balinga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay inka paspasaktan uray ata sa balinga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay inka paspasaktan uray ata sa balinga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka Di mo kad malagti kay diin ta panagmay-maysa sirok na slag abulan lugar nagimnasan sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan itak amariknan bara day taayat di ka man nagkitakit pamraya aglain ka ay ayaten ka
nanayon jak tumauma kariken sa batak at dantuken ka no sikat umununa para kanyak jak tumarabid dahil taken ka. Mukad malagi dahil diinta panagmay maysa sirok na slag abulan lugar nagimnasan sadyay na inyaplagdan inta pagidaan sadyay anay matangan pakabuklan ang pagpatpatayan ay ayaten ka iti agnanayon tumauma kariken sa batak hadan tuken ka nusikat umununa para kanyak jak tumarami dahil taken ka para kanyak jak tumarambid dahil taken ka. Kasano ti aramidek maasya nagrignak nga agsasayipek palubusan nakadin amang kita ti sa bali
nga iwaksik at panunod ko. Kasano nga iyaw awan ko, iyaw awan ko, nga sa nga inaramid mo. paay mo asin nakaba daytoy pusok urayan ya't yaramide kaslachak masirayan
lawag ti panagbiag ko. Ari ko tumatayap nga katang-katang, agsapsapol pagpasagan na. Amang dengyep sugatan na sa imunay, tuy baro kong naipalay, nagtuk nagsatoy kaunga. Di ka rin nga ninamnama, kas man lagi marsaa, ikarikata ay liw-liwag. Ngaminrik na kaslag tulos, say mati man la mabubus, amang lunak to'y kaunga. Ngaminoy nakpan-panunutin, di naglabas nga panawin, di mapukaw lintukin kagensen. Di ka rin nga ninamnama, nang sugat puso kenrik na, iwaksi ko to'y kaunga. No agununoy kamanita, ayawanin ser-serbina, tanamiris kun to'y rikna. San laing puso ti pagkarien, no pa'y panunod ken nakem, tapno tsak may lawanin. Di ka rin nga ninamnama, kas man lagi marsahak, ikarikata ay liw-liwag. Naminrik na kaslak tulos, say mati man la mapubus, amang lunak to'y kaunga. Naminoy nakpan-panunutin. Apay namin asikat sapsapulit. Apay namin napamatinag ka rin. Panaturog ko ay jat payen maimasen. Jak magkaid na linaun ka daytoy isip. Apay ngamin asikat sapsapulit. Apay ngamin napamatinag ka rin. Panaturog ko ay jat payen maimasen. Jak magkaid na linaun ka daytoy isip. Panagadal ko ay jak payen maiyuno.
agtatapaw akan na yung panunod ko. Awalan nagkaway mangiturong daytoy puso. Gutot na agkakamakam ubiyan ko. Gutot na agkakamakam ubiyan ko. Daytoyen tin na kinararapaan napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetang saan nga isut lapeda sa ngalen taningaya. Tapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanim si Yakon sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakariya ko biyak ko ay ayatin ka ipatpate ka tinapuno ay ati Bernati Wets Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nisi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyag kawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka
Mariyak mo ur-urahin ka tuman ti palasen jak tuwi daan sa mire tuy puso di mamali kung palabiyag kay tatlaglang suman itidumpe jak tuwi da pasang bayan agur uraya isusumlim itu'y denla katu'y ayang Palbiagday tatlaglaite sulisog man itidumpe jak tuwi da pasang bayan agur uraya isusumli katu'y ayang tapi nanawa kastang tumen lang tuwin ka sumliyan tasika na ng ikaryan tu'y puso kenit na yapon kaya agayan lumisik ka pagbanagan lumisik ka pagbanagan lumisik ka pagbanagan. HBO Records and Oyoboy Production. Apay nga itaka lang ading teng dito'y biyak ko itantaaddan agtagigwa ito'y puso nabuuraya nung amok atong tengka sika kumatkain nangaw ken kakin natawa dumteng tuki panawin baka sikan tunalain ibuno para kanyak ay anyan na nagdagsa pilpilitin aluputan tuwi puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay kaming
sagaba tiriga gapuken ka sindut pudno para kaniya kisuka di when musika nagururaya kuma no amot adung tengka sika kumat kain nangaw ken kakinkin na tawa dumteng tuti panawen makasikan naglaen ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilitek alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't maamuan apay na mga itakala This is HBO Records. Original. apay nga itakalang adin teng dito'y biyaku itantaadan ang tagikwa tuy puso nagururayak kuma no amok adung tengka sika kumat kain nangaw ken kakinkin na tawa tumteng tuti panawen makasikan tulaen ipudno para kanyak ay anyan na nagrasa pilpilitin kalugatan tuy puso ka nakaseran kaya't maamuan apay namin na itakala dumteng tuti panawen makasikan tulaen ipudno para kanyak ay andyan na naglagsa pilpilitek alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't maamuan apay namin na itakala kaya't maamuan apay namin na itakala Di kanto malipatan kung nato'y pusok uray no awanak denam di tunggal aldaw uray painitawenen iti naglabasen di muntuk kunaen amalipatan ka ingkatong paltanem kanayon nga adda kaniyak dimpay dulin mo ngayat nga impaay mo apagbiagak uray no may sakto payen hanalamis abang kay di muntuk kunaen amalipatan ka
kontay inkalinipan kasano kadi iti manglipan adun alwa imarobos to'y mata Veneso ronapi ako isoro na amang lipan Sipo di madayo kadenak Jak malapdan umarubos luluan Sikalaeng ninaon to'y panunod ko Ladaw aminak buy-buyaen Nukas tanga inak ag may-maysa Mariknak iiliw kuken ka When be ako kasano di manglipan Imbadi na iti apagdarikma Aniya ka di basol nga na aramidan Ta siya kontay inkalinipan Kasano ka di iti manglipan Adun alwa imarobos to'y mata Veneso ronapi ako isoro na amang lipan When be ako kasano di manglipan Imbadi na iti apagdarikman Aniya ka di basol nga na aramidan Ta siya kontay inkalinipan Kasano ka di iti manglipan Adun alwa imarobos to'y mata Veneso ronapi ako isoro na amang lipan When be ako kasano di manglipan Imbadi na iti apagdarikman Aniya
labas kanito anak man ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadada ay di may sanga aldaw hingkanay dali iti sakit di napanam ni patay ayat mo lang adi umadayo Nyamanian ngapit ni kasa kapilit nga iniyatayon ka aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y dena numan makataladawa kasla iti kalman dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo Itantawan katena kay liukod barat arakop mo sa dinuman ti ayan mo di agkupas patay kupen ka dena aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y dena Bakit inisuti agan na ay agsangsan ken agrong rungaa pasaray iwadan na pasaray kuptaran na iikis na dirinantun kaya ilanan bakit inisuti agan na kaslabat to batog nga nakaukak ka tunggal no agintek umutot ti nabangsit sabayan at agis buwi tingget ang set hindi tanaganaken di bakit ko ay sa Pulentina imas sa kaldo kada bitso inan na asul-sulo kasla agalon on na reklatilo ko
Anay amu punana Litsin lakay litsin di pukpukaw na Jakton kayaten di untungaw na Kaslama set akan jay patong na Daytan bigla hirana Nagpatangken kinagat na daytoy iba Inaayata sa bagsa kaanan na Limwardi ubingaw ang tagtagarina May sangal daw na pailati balita Kumid makit matman di matmatanan Kasla kayat na di at si Pungtuan Nalipatan at sakit pa na ganak na Anyagat din tayagin kukon na Jaktun kayaten di pukpukaw na Isudagaya tinapinsat aran na Isudat mami may round to pa Isudat mami may round to pa Isudat mami may round to pa Kastat panaganak ni bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Manang ditay, ilukan mo man, tabintana, ikalumbabaw, nakita mo'y ginayawam, ay matayapon, tuli ng tasyan. Siya sino kang
Bye.